vanhu va ka hina amukela ka channel ya Matimba Emmanuel Maluleke. Hi kombela mi subscribe ku channel leyi yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Loko i ri mukreste ivi i kuma ku i tshika vukreste bya wena u tshika vukhongeri bya wena ya vun'angeni, a ni kombela xin'wana vanhu vo tala va endla mistake yin'wana yikulukumba ngopfu. Loko i suka ka vukreste ya vun'angeni, masita tikereke to tala hina swimbalo swo hambanahambana leswi hi swi mbalaka, ku na swilo swo karhi leswi hi swi tirhisaka loko hi ri tikerekeni ta hina. Xo sungula ni kombela ku loko i suka aka kereke ya vun'angeni i nga hisi swimbalo swa kereke kumbe i teka swilo leswi a swi tirhisa kereke swo fana na tibibele i swi hisa. Teka swimbalo swa kereke i swi yisa kerekeni na bibele fika nyika vafundhisi, fika ku mfundhisi ni la ku teka leave, ni la ku ya ku thwaseni ya vun'angeni, kumbe loko swilo swo famba kahle ni ta vuya futhi va ta teka mpahla liya ya wena ya vukreste ya le i ya ku yi mbarile loko ya kerekeni swa swimbalo, va ta teka va nyika vakrestekuloni or vakhongerikuloni lava ka va nga ri hava. Van'wani mi kuma ku va hava na titangu, va ta teka titangu leti va nyika. Tin'wani tikereke hi mbala tisuti, va ta teka suti liya kumbe baji leriya va nyika munhu loyi ku ambala ku khongerisa na yena swi ya mahlweni. Se ivi loko fika le vun'angeni bya wena swilo swa wena swi fika swi pasa kahle. I kuma ku loko se wa vuya a kereke, loko vuya kerekeni wa va byela ku se ni vuyini kerekeni ni hetini ku phahla or ni hetini swa mukwembu, i ta vona swilo swa wena swi ta ku fambela ngopfu. Se i mistake yin'wana yikulukumba ngopfu, u kuma ku munhu se wa ponisi wa ya vun'angeni a fika a hisa swimbalo. Van'wana a swi vona lomu ka ti-TV ka tindhawu to hambana, mi kuma munhu a kha hisa swimbalo swa kereke kumbe swinepe swa tikereke kumbe swi tele ngopfu swilo leswi tikereke to tala leswi tirhisaka ni nge swilo ni mavito. A swi hisiwi swilo leswi, i teka i swi veka kumbe i swi chela tiromeleni kumbe i swi pfaleleni teka wardrobe i swi veka laha. Hi ku ka man'wani malembe a ndzhaku ka 2 years or a ndzhaku ka masiku mangani i nga vuya futhi i cinca mihleketo i tlhelela futhi kerekeni. Na khensa ku va mi yingisele channel leyi. Thank you.